Bajkowe ferie z Gokirem. Szewczyk Gratewka. Żył przed laty szewczyk pewien. Jak wyglądał, tego nie wiem, lecz na imię miał Dratewka. Herbu zdaje się cholewka. Szewc był zdolny niesłychanie. Szybko zdobył w krąg uznanie, bo szył buty wyjątkowe. Lewe, prawe, kolorowe, modne i siedmiomilowe. U Dratewki sam Gulliver ciżmy dosyć osobliwe, takie wielkie jak armata, obstalował w środku lata. Innym razem dla odmiany uszył szewczyk niezrównany 7 par maleńkich butków dla czerwonych krasnoludków. Kopciuszkowi zrobił nowe pantofelki kryształowe, a kocisko buroszare wyprosiło kapci parę. Miękkie miał Dratewka serce, wszystkim był przyjazny wielce i nie skrzywdził nawet muchy. W mieście zaś krążyły słuchy, że z niedźwiedzi raz niewoli psotne pszczółki 3 wyzwolił. Lubił szewczyk wieczorami pogaduszki wieść z mrówkami. Te stworzonka, mogę przysiąc, znały legend chyba z 1000 i powiastek wręcz bez liku. Kiedyś rzekły: wiesz, szewczyku, że w zamczysku tym pod lasem czarownica straszy czasem. Jędza zła to i paskudna, przez nią panna płacze cudna, uwięziona we wielkiej wieży. Szewc Dratewka mrówkom wierzył. Nie minęła ni minuta, gdy do zamku wrót zastukał. Jędzy skłonił się z fasonu i przemówił grzecznym tonem. Czemu pani tak się złości? Czy dolega coś jej mości? Może lewy ciśnie bucik? Trzeba go natychmiast rzucić. Prawy też jest niewygodny i w dodatku już niemodny. Zanim szewczyk skończył mowę, uszył wiedźmie bodki nowe, najmodniejsze w tym sezonie. Wiedźma złością już nie zionie. By bez przeszkód bodki mierzyć, wypuściła pannę z wieży. A gdy zdjęła stare kapcie, w miłą się zmieniła babcią.